un verre qui se casse, un ami disparu. Le temps qu'il faut attendre avant de voir sa mère ou de ne la voir pas aux grilles de l'école. Vous souvenez-vous de vos malheurs d'enfance? Le sable qui chatouille et blesse les pieds nus, fabriquer un bidule et le montrer au père, sans souci des regards entrés en farandole. Vous souvenez-vous des joies de votre enfance? Un regard que l'on jette, un mot qu'on n'a pas su placer au bon moment, une main qu'on espère, et le grand mot lancé dans une audace folle. Vous souvenez-vous de vos amours d'enfance? Voilà. Je vais en dire un deuxième, je m'arrêterai peut-être à deux parce que le premier était court, mais le deuxième est long. Voilà. Donc je pense qu'après deux poèmes, ça aura été. Ça s'appelle Twin Towers, c'est écrit exactement sur le format d'un poème d'Apollinaire. Lequel poème s'appelle Les Collines, celui d'Apollinaire. Et j'ai repris exactement le format, voire me suis inspiré très fortement de ses écrits. Enfin, après, inspiré seulement. Twin Towers. Au-dessus de New York, un jour, ont volé deux grands avions. Tous deux étaient étrangement bas, spécial dédicace au grand Guillaume Apollinaire. Les vols commerciaux AA-11 et UA-175 percutèrent les Twin Towers à 8h46 et à 9h03. Alors nous avons regardé, vague après vague, déferler comme un incessant tsunami, chaque étage dégringoler comme s'effondre un jeu de cartes. Les voix comme le monde est fou, la vie comme une jeune fille s'étire sensuellement et les mots de New York, New York ne sont que refrains de chansons. Oh, mais qui est l'homme qui tombe comme une flamme qui s'éteint? Écoute ce que chacun dit et méfie-toi du monde entier. Les mots ne servent plus à dire. Les mots servent à asservir les enfants, les femmes, les hommes, à nous dérober l'avenir, falsifier notre présent et relooker tout le passé. On te ment sur toute la route, passe comme une caravane, laisse persifler les serpents, aux aboyeurs tonitruants, il y a péril à répondre. L'or, le coltan, l'uranium sont les uniques oriflammes. Nous donnons nos pires offrandes, chair, corps, canon, cadavre, organes, pour un confort à moindre frais. Large l'envergure de l'aigle qui étend ses ailes sur mer, qui tournoie là-haut dans les airs, qui joue au drone inquisiteur et fouille jusque dans nos songes. Voici le temps du grand vertige, sans Dieu, ni maître, ni démiurge. Qui saura dire ce déluge que n'a prédit aucune fable? Qui aurait pu l'imaginer? Profondeur de l'inconscience et du meurtre entre êtres humains, nous zombies auto-prédateurs, vampires surgis de l'abîme pour n'avoir pas su nous aimer. Savons-nous combien de morts au pays des 1000 collines? Est-ce possible de compter précisément et un par un 10 000 meurtres chaque jour? Qui dira sans se détruire ce qui se cache sous son front, comme un moucheron dans la flamme, se consume douleur mienne, le feu vient à bout de tout. L'âge venu, on étudie, il n'y a plus de tilleul vert, les arbres sont morts bombardés, un seul est resté sur la carte, il s'appelle l'arbre isolé. Je me rappelle un fort noyer, j'y jouais, j'étais un enfant, tendre fruit de la pensée, quelle tempête l'a bâti? Fût-ce Lothar, fût-ce Martin. Un pommier en zone rouge fleurit tranquille en son printemps. Lui n'a pas été planté, il fleurit comme un chemisier. Sais-tu quel sang coûta ta bague? Plus de désert, plus de forêt, plus de places, plus de collines, mais de plus en plus de ronds-points, de zacs, de zèbres, de zucs, de zones mortes avant d'être nommées.
Suis-je Prométhée puni pour m'être à jamais attaché à toute chose matérielle et dévoré d'avidité? Dévorais-je mon propre corps qui ne voit que nous sommes l'aigle autant que sa fragile proie? iPhone, écran, radar, scanner, rate, intestin, pancréas, foie, Darvor, Pulvar, Ockrent, Gaïa. Je me souviens de mon enfance, de ces poussières qui dansent, du grand danger de se pencher et de ces grands qu'on admirait dans une envie mêlée d'effroi. Je n'ai souvenir d'aucun temps n'ayant eu parfum de soucis. Abidjan, Istanbul, Paris, masque de bois, char d'acier, les CRS font carnaval. Sanglant massacre, rouge Pâques, je dis l'amour est une farce, imaginée par une nymphe, un jour d'hiver où sans amant, elle cherchait une comparse. Duvet de neige sur les champs, et vous, guirlandes à Noël, soupirs et sourires d'enfants, éclats de rire, où êtes-vous? Mais où sont les neiges d'antan? Arrête-toi, regarde comme chaque geste irradie au loin sa sinusoïdale geste, chanson dont les échos terribles font trembler Alep et Palmyre. Qui sait ce qu'est cette souffrance? Dès lors sait ce qu'est la bonté. Laisse chacun vivre son temps, ne parle que peu d'avenir, laisse vivre la connaissance. Nom de savants et nom d'artistes, transformés en nom d'entreprise, nom de pays en nom de film, Thalès, Vinci, Madagascar, tant de mépris, tant de profit. Qui veut découvrir d'autres mondes devra attendre encore un peu, tant nos chagrins nauséabonds dégagent de noires fumées sous un soleil tout endeuillé. Qui sait au vrai ce qu'est la vie seule? Je reste à pleurer ainsi. Mes pleurs tombent comme des gouttes de sang, de bile, de douleur, et chaque goutte est une corde. Navires, voiles affalés, bateaux de pêche, sous-marins, porte-avions, bombardiers, drones, missiles, zodiacs, satellites de surveillance. Supportez-vous de m'entendre? Vous parlez de votre détresse? Saurez-vous lire sur mes lèvres ce qui t'en consume vos cœurs? Lucidité, ô ma folie. Toi seul savais, ô mon ami, comme un chat qui s'évanouit, disparaître devant un mur. Écoutez le vent dans les drisses, jouer avec un arc-en-ciel. Dans la salle des pas perdus, ne déambulent que victimes, âmes en peine et vrais témoins. Que sont devenus les bourreaux? Ils pilotent de leur salon. Printemps aux ruses de renard, printemps qui rend mon cœur malade. Vent glacial au vrai poignard, instrument de justice dont le soleil me crève les yeux. Supporterez-vous mieux que moi tous ces vertiges qui nous hantent, ces ondes, ces chocs, ces falaises, et ce noyau de corium sous la terre à Fukushima? Amour et haine, sœur de lait, à qui la vie tendre nourrice ne peut donner à l'une sans aussitôt satisfaire l'autre. Le vent cisèle mes oreilles. Et comme un survivant à table, j'écris 100 ans après Wilhelm, espérant me nourrir de vers dorés, de chants qui dansent comme tes cheveux qui s'envolent. Un chapeau melon qui surplombe, un homme en veste et en cravate, face au visage de cette pomme, combien sommes-nous restés? Quoi? Face à une telle énigme. L'homme est comme un enfant qui jongle à la balle et à la grenade. La balle est belle et rebondit sur la solide tête, mais c'est la grenade qui retombe. Comme une ronde qui vacille, un somnambule dans ses valses. Quel maître de cérémonie décryptera l'affreux spectacle que nous infligent nos écrans? Connais-tu le poids de ces fers que l'on scellait sur les chevilles des esclaves et des bagnards? As-tu soupesé dans ta main le frêle corps du rouge-gorge? En un seul jour, 2 avions ont fait sombrer l'ancien monde, et toujours nous dégringolons, fureur, chaos, bruit, poussière, choc et stupeur, effroi, panique. Ainsi, sur mon ordinateur, face à moi-même, j'écris ce poème qui tombe sans cesse, fatalité de feuilles mortes, qui tombe encore et toujours tombe. Voici la vie, façon puzzle. Écran mobile, carte code, mot de passe, clé USB, digicode sans contact plus, casques, empreintes rétiniennes. Oh, que ma main dessine encore un poème dit par ma bouche. La vie est une flamme folle, mon cœur est un charbon ardent qui ne doit sa vie qu'à ton souffle.